Ainsi m'apparut-il de plus en plus qu'il ne fallait point écouter les hommes pour les comprendre. Car là, sous mes yeux dans la ville, ils ont peu la conscience de la ville. Ils se croient architectes, maçons, gendarmes, prêtres, tisseurs de lin. Ils se croient pour leurs intérêts ou leur bonheur, et ils ne sentent pas leur amour. De même que ne sent point son amour celui qui vaque dans la maison, tout absorbé par les difficultés du jour. Le jour est aux scènes de ménage, mais la nuit, celui-là qui s'est disputé retrouve l'amour, car l'amour est plus grand que ce vent de parole. Et l'homme s'accoude à la fenêtre sous les étoiles, de nouveau responsable de ceux qui dorment, du pain à venir, du sommeil de l'épouse qui est là à côté, tellement fragile et délicate et passagère. L'amour, on ne le pense pas, il est. Mais cette voix ne parle que dans le silence, et de même que pour ta maison, de même pour la ville. Et de même que pour la ville, de même pour l'empire. Se fasse un calme extraordinaire et tu vois tes dieux. Et nul ne saura, dans la vie du jour, qu'il est disposé à mourir. Et lui paraîtront mauvais, pathétiques les paroles qui lui parleront de la ville, autrement qu'à travers l'image de son intérêt ou de son bonheur, car il ne saura point qu'ils sont des effets de la ville. Petit langage pour une trop grande chose. Mais si tu surplombes la ville et tu recules dans le temps pour voir sa démarche, tu découvriras bien à travers la confusion, l'égoïsme, l'agitation des hommes, la lente et calme démarche du navire. Car si tu reviens après quelques siècles voir le sillage qu'ils ont laissé, tu le découvriras dans les poèmes, les sculptures de pierre, les règles de la connaissance et les temples qui émergeront encore du sable. L'usuel s'en sera effacé et fondu. Et ce qu'ils disaient intérêt ou goût du bonheur, tu comprendras qu'ils ne furent qu'un reflet mesquin d'une grande chose. Aura marché l'homme que j'ai dit, ainsi de mon armée quand elle campe. Demain matin, dans la fournaise du vent de sable, je la jetterai sur l'ennemi, et l'ennemi lui deviendra comme un creuset qui la fondra, et découlera son sang. Et trouveront leur borne dans la lumière d'un coup de sabre, 1000 bonheurs particuliers désormais anéantis, 1000 intérêts désormais frustrés. Cependant, mon armée ne connaîtra point la révolte, car sa démarche n'est point d'un homme, mais de l'homme même. Et cependant, sachant qu'elle acceptera demain de mourir, si je marche ce soir à pas lents, dans le silence de mon amour, parmi les tentes et les feux du campement, et si j'écoute parler les hommes, je n'entendrai point la voix de celui-là qui accepte la mort. Mais on te plaisantera ici pour tourner de travers. On se disputera là pour un quartier de viande. Et ce groupe accroupi se hérissera de paroles vives qui te paraîtront insultantes au conducteur de cette armée. Et si je dis à l'un qu'il est ivre de sacrifice, tu l'entendras te rironner, car il te jugera bien emphatique et faisant peu de cas de lui qui s'estime si important. Car n'est point de son intention, ni de sa conscience, ni de sa dignité de mourir pour son caporal, lequel n'a point qualité pour recevoir un tel cadeau de lui. Et cependant, demain, il mourra pour son caporal. Nulle part tu ne rencontreras ce grand visage qui affronte la mort et se donne à l'amour. Et si tu as tenu compte du vent de parole, tu reviendras lentement vers sa tente, avec aux lèvres le goût de la défaite. Car cela plaisantait, critiquait la guerre et injuriait les chefs. Et certes, tu as vu les laveurs de ponts, les cargueurs de voiles et forgeurs de clous, mais t'as échappé, car tu étais myope et le nez contre, la majesté du navire.